מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה דף ח' עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף ז' עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. ומודים שאם שחט שיחפור בדקר ויכסה. די משנה האט געברענגט א מחלוקת. בית שמאי בית הלל. א שוחט קומט פרעגן א שאלה. איך וויל שעכטן א עוף, איך ווייס ס'איז דא א מצוה פון כיסוי הדם, די פראבלעם איז איך האב נישט צוגעגרייט קיין ערד. וואס איז הלכה? מעג איך יעצט גיין שעכטן? אדער ניין איך קען שוין נישט גיין שעכטן? אויף דעם זאגט בית שמאי יא דו קענסט גיין שעכטן, בית הלל זאגט ניין דו קענסט נישט גיין שעכטן. אבער, ומודים, בית הלל זענען מודה, שאם שחט, שיחפור בדקר ויכסה. אויב האסטו אבער שוין יא געשאכטן, און יעצט קומסטו פרעגן א שאלה, זאלסטו וויסן בין איך מודה, יחפור בדקר ויכסה. דא א מצוה, דו דארפסט מאכן כיסוי הדם, פיין, איך לייג אוועק הלכות יום טוב, און דו קענסט גיין מאכן כיסוי הדם יעצט. יעצט די שאלה איז בכלל וואס טוט זיך דא? אז איך בין עובר אן איסור פארוואס זאל איך דאס מעגן טון? פון אויבן אויף קען איך זאגן, עשה דוחה לא תעשה. כ'האב אן עשה פון כיסוי הדם. כ'האב א לא תעשה איך טאר נישט מאכן קיין מלאכות. אבער עשה דוחה לא תעשה און אויב אזוי קען איך טון וואס איך וויל. און די גמרא גייט שוין זאגן עמוד ב' ניין דאס איז נישט די פאל דא. דא קען איך נישט זאגן עשה דוחה לא תעשה. און אויב אזוי דארף מען דא פארשטיין וואס טוט זיך דא, פארוואס איז בית שמאי מתיר, פארוואס בית הלל איז מתיר בדיעבד, פונקטליך וואס טוט זיך דא. איז אמר רב זריקא אמר רב יהודה, זאגט רב זריקא בשם רב יהודה, והוא שיש לו דקר נעוץ מבעוד יום. אז דו קוקסט גוט אריין אין די משנה, די משנה זאגט אונז די לשון פון בית הלל, ומודים, שאם שחט, שיחפור בדקר ויכסה. וואס הייסט בדקר? דו קומסט מיר דא פארציילן ווי אזוי מוז איך גיין גראבן? כ'מוז נעמען א שאוועל. ווייסטו וואס, די עצה איז וועל איך מיך אליינס מסדר זיין. ווי אזוי, מיט וועלכע tool איך גיי נוצן, דאס איז נישט וויכטיג. אבער למעשה די משנה זאגט עס יא. און פאר דעם זאגט רב יהודה זאלסטו וויסן, די משנה איז דיר מגלה די סוד, פארוואס טאקע איז דא דא א היתר? ווייל מען רעדט דא אין א פאל וואס איז שוין געווען דקר נעוץ מבעוד יום. איך האב שוין געהאט מיין שאוועל אינעווייניג אין די ערד פאר יום טוב איז אריינגעקומען. און פאר דעם יעצט לאמיר דא קלערן וואס קען דא זיין די פראבלעם. אז איך גיי גראבן האב איך א פראבלעם פון חרישה. למעשה האב איך אויך א פראבלעם איך גיי נוצן ערד, ערד איז מוקצה. און אויף דעם זאגט רב יהודה זאלסטו וויסן, כדי צו מסדר זיין די צוויי פראבלעמען, זאל נישט זיין קיין פראבלעם פון חרישה, כ'זאל נישט האבן קיין פראבלעם פון מוקצה, זאג איך דיר זייער פשוט, אז א שאוול ליגט שוין אינעווייניג, איז די מעשה חרישה האסטו שוין געמאכט פון פאר יום טוב. יא, קען זיין גייסט אביסל ארומרוקן יעצט, אבער דאס איז נישט קיין חרישה. ס'איז שוין געמאכט געווארן די חרישה. פאר דעם חורש איז נישט קיין פראבלעם. אה, מוקצה? מוקצה איז אויך נישט קיין פראבלעם, ווייל ס'איז געווען מבעוד יום. און פאר דעם זאגט רב יהודה זאלסטו וויסן, סיי בית שמאי און סיי בית הלל ווען זיי זענען געקומען מתיר זיין, די סיבה פון זייער היתר איז ווייל מען רעדט דא אין א פאל אז ס'איז דקר נעוץ. נאר פרעגט די גמרא okay, פיין, האסט מיר מסדר געווען צוויי פראבלעמען, והא קא עביד כתישה. די הלכה איז ווען איך גיי מאכן כיסוי הדם, קען איך נישט נעמען קיין גרויסע קלאמפ פון ערד און פשוט ארויפלייגן אויף מיין דם, כ'דארף האבן צוגאנגענע די ערד דארף זיין אביסל דינער, כ'דארף עס קענען פשוט אריבערלייגן אויף דעם נארמאלערהייט, אז איך נעם א גאנצע שטיק ערד פשוט איך לייג עס אראפ, דאס קען איך נישט מאכן. און אויב אזוי ווען איך קום דא גראבן איך נעם ארויס א שטיקל ערד, קומט דאך אויס אז א גאנצע קלאץ, א גאנצע שטיקל, קען איך דאס נישט נוצן, וואס וועל איך מוזן מאכן? כתישה, כ'וועל עס מוזן צומאלן אביסל, דאס איז דאך א פראבלעם פון טוחן. און אויב אזוי ביסט גערעכט טאקע דער פראבלעם פון חורש, דאס האסטו מיר מסדר געווען, וואס איז אבער מיטן פראבלעם פון טוחן? אמר רב חייא בר אשי אמר רב, זאגט ער בעפר תוכיח, אה מען רעדט דא אין א פאל פון עפר תוכיח, נישט נאר דקר נעוץ וואס דאס איז מיר מסדר חורש, נישט נאר מבעוד יום וואס דאס איז מיר מסדר מוקצה, נאר מען רעדט דא אויכעט פון עפר תוכיח, צוגאנגענע, דאס הייסט די די ערד וואס איך האב דא איז שוין נישט קיין הארטע ערד, ס'איז טאקע לוז, וויבאלד ס'איז לוז, קען איך עס יעצט גיין נוצן פאר כיסוי הדם, און קיין פראבלעם פון טוחן האסטו נישט. פרעגט די גמרא okay, אבער והא קא עביד גומא? ווען איך קום דא און איך נעם ארויס, ביים ארויסנעמען גיי איך יעצט מאכן דא א לאך, די מינוט וואס איך מאך דא א לאך, בין איך עובר אויף איסור פון בונה. איר ביסט גערעכט חרישה האסטו מסדר געווען, מוקצה האסטו מסדר געווען, טוחן האסטו מסדר געווען. וואס אבער בונה איז נאך א פראבלעם. ענטפערט די גמרא כדרבי אבא, דאמר רבי אבא, החופר גומא בשבת ואינו צריך אלא לעפרה פטור עליה. ווען דו קומסט דא ארויסנעמען, דו ביסט דאך נישט אינטערעסירט אין דעם לאך דא, דו ביסט אינטערעסירט ארויסצונעמען די ערד און די ערד וואס דו נעמסט ארויס אין דער ביסטו אינטערעסירט. און פאר דעם זאלסטו וויסן ביסטו פטור. אבער דאס אליינס וואלט נישט געווען גענוג. נאר היות דו האסט נאך א זאך דא, וויבאלד מען רעדט פון עפר תוכיח צעפאלט עס ממילא מיט די צייט. דאס הייסט, ערשטנס ביסט נישט אינטערעסירט אין דעם, צווייטנס ס'צעפאלט אויך נאך, אויף דעם זאלסטו וויסן וועגן דעם איז עס מותר. און אויב אזוי קומט אויס, קיין חורש האב איך נישט, קיין מוקצה האב איך נישט, קיין טוחן האב איך נישט, און קיין בונה האב איך אויך נישט. און אויב אזוי קומט אויס, פרעגסט מיר יעצט א שאלה, קען איך גיין גיין מאכן די מצוה פון כיסוי הדם? וועל איך דיר זאגן יא, וואס איז די פראבלעם? נאר אויב אזוי דארף מען יעצט צוריק גיין און פרעגן איין מינוט. בשלמא בית שמאי, פארשטיי איך זייער גוט. זיי זאגן דער שוחט קומט פרעגן א שאלה, מעג איך גיין שעכטן? איך ווייס שפעטער דארף איך מאכן כיסוי הדם, קען איך ווייטער גיין? זאג איך אים יא געזונטערהייט, ביסט אויף גארנישט עובר. אויב אזוי דארף איך יעצט פארשטיין בית הלל, פארוואס זאגסטו נאר בדיעבד? און אויף דעם דארף מען צוקומען צו רש"י דף ט' עמוד ב', ווי רש"י דף ט' עמוד ב' זאגט שוין אז למעשה קען איך צוקומען צו א פראבלעם פון טוחן, דאס הייסט אמאל אפילו דו נעמסט ארויס דא מ'רעדט עפר תוכיח, אבער אמאל קלעבט זיך צו אביסל נאך שטיקלעך אויכעט פון ערד, און דאס קענסטו גיין יעצט צוהאקן, און פון דעם האב איך מורא. איז אויב דו האסט שוין געמאכט, זאג איך דו ווייסט וואס דו האסט שוין געמאכט, און דו דארפסט, פיין, וועל איך דיר מתיר זיין. אבער גיין לכתחילה דאס טון, דאס קען איך דיר נישט מתיר זיין. מה שאין כן בית שמאי זאגן ניין איך דארף נישט מורא האבן דערפון, מ'רעדט דא עפר תוכיח, האב איך נישט קיין פראבלעם, און פאר דעם אפילו לכתחילה קענסטו גיין און קענסט נעמען דעם ערד און קענסט מאכן כיסוי הדם. זאגט די גמרא ווייטער, איז געשטאנען אין די משנה שאפר כירים מוכן הוא, די לעצטע ווערטער פון די משנה, מען האט געהאט שיטת בית הלל ומודים, זיי זענען מודה, און שפעטער ענדיגט די משנה צו שאפר כירה מוכן הוא. די שין די שאפר איז לכאורה משמע ער געבט דא עפעס א סיבה ער געבט דא עפעס א הסבר, און אויף דעם פרעגט די גמרא, אפר כירה מאי דקא שמעיה, ווער האט דא בכלל גערעדט פון א אפר כירה אז די משנה קומט מיר זאגן עפעס שאפר כירה מוכן הוא, פון ווער ווער רעדט פון דעם ווי קומט עס דא בכלל אריין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רבה זאגט רבה הכי קאמר ואפר כירה מוכן הוא, די משנה זאגט דיר אזוי, איך רעד נישט וואס איז געווען ביז יעצט, איך מיין דיר צו זאגן א נייע זאך, דו מוטשעסטו דיך דא, וואס טו איך יא, קען איך יא מאכן כיסוי הדם, קען איך נישט מאכן, לכתחילה בדיעבד? און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך א solution, דו ווייסט וואס מ'קען נוצן? אפר כירה, די אש וואס ליגט דארטן אין דיין stove, דאס קענסטו אויכעט נוצן, דו האסט דארטן סיי דאס נישט קיין מוקצה, סיי אויף דעם דאס איז כשר פאר כיסוי הדם, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, שאפר כירה מוכן הוא, ס'דא דא נאך א וועג, גיי קוקן אפשר דאס האסטו, קענסטו געס גיין נוצן צו מאכן די מצוה פון כיסוי הדם. אמר רב יהודה אמר רב, זאגט אבער רב יהודה אמר רב, לא שנו אלא שהוסק מערב יום טוב. ווען איז דאס געזאגט געווארן? דאס איז דווקא אז די גאנצע עפר, די גאנצע אפר, די גאנצע אש איז דא געווען שוין פון פאר יום טוב. דאס הייסט, איך האב גענומען מיינע העלצער, איך האב עס פארברענט פון פאר יום טוב, פון פאר יום טוב האב איך שוין געהאט דא די אש, און אין אזא פאל זאג איך דיר זאלסטו וויסן ס'איז נישט מוקצה, ווייל ס'איז געווען דא שוין פון פאר יום טוב. די מינוט דו האסט שוין געהאט פאר יום טוב, איז דיין קאפ טראכט זיך אים, וואס גיי איך טון דערמיט? איך ווייס נישט פונקטליך, אבער איך גיי זיך נישט מקצה זיין דערפון, וואס זאל אונטערקומען וועל איך נוצן פון דעם. און פאר דעם אז דו האסט עס שוין געהאט פון ערב יום טוב, געזונטהייט קענסט עס נוצן. אבל הוסק ביום טוב, אסור. אבער אויב די גאנצע פארברענונג, דאס הייסט איך האב נאר באקומען די אש דא אויף יום טוב אליינס, איז דאס א פראבלעם פון נולד. ביז יעצט האב איך געהאט האלץ, יעצט האב איך א נייע פראדאקט א זאך וואס הייסט אש, איז דאס נישט די זעלבע זאך. און אפילו דער מענטש זאגט ווייסט וואס, איך וועל אינזין האבן, ס'גייט דאך ארויסקומען פון דעם אש, איז דאס גיי איך שפעטער נוצן. דו קענסט זיך נישט צוגרייטן אויף א זאך וואס איז נאכנישט דא. ביז יעצט האסטו האלץ, האלץ קען איך זאגן פון דאס וויל איך האבן. אבער א זאך וואס איז נאכנישט דא און זאגן פון דעם וויל איך זיך נישט פורש זיין, דאס וויל איך נאך אלץ האבן, דאס קען איך נישט טון. איז דאס א פראבלעם פון נולד, און פאר דעם איז דאס אסור. לייגט ער אבער צו, ואם ראוי לצלות בו ביצה מותר. ס'דא אבער אן עצה. אויב די אש איז נאך הייס, דאס הייסט איך קען גיין בראטן א איי אויף דעם, דעמאלס זאלסטו וויסן דאס נאך אלץ okay. ווייל דאס איז באמת נאך א חלק פון די ערשטע זאך. די האלץ וואס איז געווען דא אין אנהייב. פארוואס האב איך געהאט דא די האלץ? ווייל איך האב עס געוואלט פארברענען, איך האב געוואלט האבן די היץ. צו איך האב געוואלט באקן מיט דעם, קאכן מיט דעם, וואס איך האב נאר געוואלט מאכן דערמיט. יעצט אז ס'איז נאך הייס, איז פשט ס'איז נאך אלץ דא בתפקידו, ער איז נאך אלץ דא. און אויב אזוי איז דאס נאכנישט קיין פרישע פראדאקט, ס'איז נאך די ערשטע זאך וואס איך האב דא געהאט. אויב אזוי איז דאס נאכנישט קיין פראבלעם פון נולד. און אויב אזוי ואם ראוי לצלות בו ביצה, ס'איז נאך אביסל הייס, מותר קען איך דאס גיין נוצן, און איך קען עס נוצן פאר כיסוי הדם. זאגט גמרא תניא נמי הכי, איך האב א ברייתא וואס זאגט ממש די זעלבע זאך, כשאמרו אפר כירים מוכן הוא, ווען מען האט געזאגט אז אפר כירים איז מוכן און איך מעג עס נוצן, לא אמרו אלא שהוסק מערב יום טוב, איז דאס דווקא געזאגט געווארן ווען ס'איז געמאכט געווארן פון ערב יום טוב, אבל הוסק ביום טוב, אבער אויב ס'איז געווארן פארברענט אויף יום טוב, דאס הייסט די גאנצע אש איז נאר אנגעקומען אויף יום טוב אסור, אבער ואם ראוי לסלות בו ביצה מותר, אויב אבער ס'איז ראוי אז מ'קען יעצט גיין בראטן אויף דעם אן איי, זאלסטו וויסן דעמאלטס איז עס מותר. ענדיגט צו די ברייתא מיט נאך א דין. הכניס עפר לגינ הכניס עפר, א מענטש האט אריינגעברענגט צו זיין שטוב האט אריינגעברענגט דארטן עפר, ווי האט עס נאר געלייגט? פארוואס האט עס געברענגט? לגינתו ולחורבתו. אויף דעם זאגט מיר די ברייתא מותר לכסות בו. איך האב דיר געברענגט א גרויסע הויפן, וואס נארמאל ווייסט מען דאך, ערד איז א פראבלעם, א פראבלעם פון מוקצה. פארוואס ווערט בטל צו די ערד, ס'איז א חלק פון די ערד און אויב אזוי ווערט עס מוקצה. אויף דעם איז מחדש די ברייתא, אלס דיני מוקצה זאלסטו וויסן, אויב ס'איז א גרויסע הויפן, און דו ווילסט עס נישט דא לאזן, נאר דו ווילסט עס גיין נוצן, דו ווילסט פאררעכטן א גארטן דערמיט, ווילסט פאררעכטן א חורבה דערמיט, דאס הייסט דיין קאפ טראכט דאס גיי איך אמאל נוצן, איז אפילו פאר א צווייטע תשמיש קען איך עס אויכעט נוצן, נישט נאר פאר די גארטן, נישט פאר די חורבה קען איך עס נוצן. די מינוט וואס דו האסט אינזין דו גייסט עס נוצן, און ס'איז א גרויסע הויפן, ווערט עס נישט בטל צו די ערד, האט עס נישט קיין דיני מוקצה אויף זיך, און אויב אזוי מותר לכסות בו. איז פאר אונז לאמיר זאגן דו דארפסט האבן פאר יעצט, דארפסטו גיין מאכן כיסוי הדם, קען איך צוגיין און דא ארויסנעמען ערד און גיין מאכן די מצוה פון כיסוי הדם. איי זאגן מוקצה? ניין מוקצה איז נישט דא. איי וואס מיט חורש? חורש איז נאר ווען איך גראב אריין אין די ערד אריין. אין די כדור עולם גיי איך אריינגראבן, דא האב איך יעצט א פראבלעם פון חורש. אז איך האב א גאנצע הויפן און איך נעם ארויס פון דארטן, דאס הייסט נישט קיין חורש. יעצט וואס איז מיט פראבלעם פון כתישה? וואס איז מיט די פראבלעם פון טוחן? ווייטער רעדט מען דא פון עפר תוכיח. אז מען רעדט פון עפר תוכיח אויב אזוי נישט קיין שום פראבלעם ווייטער נישט. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא, זאלסטו וויסן הכניס עפר לגינתו, ער האט עס אריינגעברענגט פאר זיין גארטן אדער לחורבתו, מותר לכסות בו, קען איך יעצט גיין מיט דעם צודעקן. יעצט וואס מיטן גומא? מסתמא רעדט מען דא אזא סארט דינע פאל, ממש אז די מינוט וואס איך נעם ארויס, פילט עס צוריק אויף נאכאמאל. און אויב אזוי קיין גומא האב איך אויך נישט, קיין בונה האב איך אויך נישט, און אויב אזוי זאגט מיר די ברייתא, מותר לכסות בו, קען איך מיט דעם טון וואס איך וויל. זאגט די גמרא נאך א דין, ואמר רב יהודה, נאך א דין זאגט רב יהודה, מכניס אדם מלא קופתו עפר, ועושה בה כל צרכו. זאגט אים אזוי, א נייע פאל. ביז יעצט האבן מיר גערעדט, מען האט געהאט א גרויסע, איך האב דא ממש אסאך ערד, איך ווייס ס'ליגט אויפן ערד, אבער ס'איז אזוי אסאך, ווערט עס נישט בטל, און בפרט דו האסט דאך אינזין געהאט, איך וויל עפעס טון דערמיט. וואס איז אבער ווען איך ברענג אביסל? אין מיין קליינע סל, אין מיין קליינע basket גיי איך ברענגען אביסל ערד, און איך ברענג עס צו מיך אהיים, איך לייג עס אויפן ערד דארטן, וואס איז די הלכה אויף דעם? איז רב יהודה מחדש אז מכניס אדם מלא קופתו עפר ועושה בה כל צרכו. קענסטו האבן אינזין דאס וויל איך נוצן פאר זיך אליינס, און דאס קען איך נוצן אויף וואס איך וויל עס האבן. אפילו עס איז נישט אסאך, און נארמאל וואלט איך געזאגט ביי ערד אז ס'ווערט בטל, זאגט ער ניין דא נישט. אבער לייגט ער צו א תנאי, דרש מר זוטרא משמיה דמר זוטרא רבה, והוא שייחד לו קרן זווית. ס'מוז אבער זיין א פאל וואס דו האסט עס אוועקגעלייגט, דאס הייסט, דו האסט אוועקגעלייגט נישט דווקא אין א עק, אבער עס איז געלייגט אויף א פלאץ וואס איך לייג, דא לייג איך עס אוועק, די עולם טרעט נישט אויף דעם, דאס גיי איך נוצן פארוואס? וויבאלד איך וויל עס נוצן פאר מיינע אייגענע זאכן. סתם אז דו גייסט ברענגען ערד און לייגסט עס אפ אויפן ערד, ווערט עס גלייך בטל, און אוודאי קענסט נישט נוצן, ס'איז א פראבלעם פון מוקצה. די מינוט אבער ווען איך לייג עס אוועק שייחד לו קרן זווית, און איך האב אינזין דאס גיי איך יעצט נוצן סתם פאר אנדערע נוצונגען, זאגט ער זאלסטו וויסן אפילו עס איז נישט קיין גרויסע הויפן, און איך ווייס נארמאל אז איך וואלט סתם אזוי אפגעלייגט וואלט עס טאקע געווארן בטל צום ערד, אבער דא וויבאלד איך האב עס געלייגט קרן זווית און איך האב אינזין געהאט דאס גיי איך נוצן פאר מיינע צרכים, זאלסטו וויסן קען איך עס נוצן און איך קען טון דערמיט וואס איך וויל. די גמרא גייט יעצט ווייטער פרעגן, איז דאס טאקע אזוי? קען איך טאקע אוועקלייגן? דאס גייט יעצט קומען אויפן קומענדיגע עמוד.